Salam alaikum, on se retrouve dans une nouvelle vidéo concernant le quatrième chapitre de comptabilité analytique, les voies de traitement des charges indirectes. Donc les charges indirectes هما les charges اللي تيكونوا مجموعين فيهم بزاف ديال التكاليف واللي خاصنا ضروري نقسموهم ونفرقوهم قبل ما نديرو ليهم l'imputation aux différents coûts. Donc قبل ما كنديرو ليهم l'imputation aux différents charges خاص هادوك لي شارج نديرو ليهم لو ركلاسمون على حساب لي فونكسيون ايكونوميك ديال لونتربريز. شنو هما لي فونكسيون ايكونوميك ديال لونتربريز؟ بحال مثلا l'administration, بحال l'approvisionnement, production, distribution, ainsi de suite. هادشي علاش خاصنا نقسمو l'activité ديال l'entreprise على des centres d'activité. هاد les centres d'activité كيتسماو في الكونتابيليتي analytique section analytique. Donc on va voir le chapitre notion de section analytique, la répartition des charges indirectes ou les unités d'œuvre. Donc, section analytique est un centre d'activité dans l'entreprise ayant des moyens matériels et humains utilisés dans la réalisation d'une activité bien déterminée, mesurable par une unité de mesure appelée unité d'œuvre. Donc, section analytique, comme on a tout à l'heure, هي فاش نقسموا l'activité ديال l'entreprise على des centres d'activité. Donc section فيها centre activité و centre activité ديال l'entreprise كيكون عندنا فيه les moyens اللي هما matériel و humain, c'est-à-dire الناس les machines اللي كيخدموا اللي كيخليونا اننا نحققوا واحد l'activité محدده بحال مثلا section بحال مثلا activité bien déterminée بحال production. C'est une activité bien déterminée هي اللي كنديروا فيها la transformation de matière première en produit fini ou la semi fini en cours ainsi de suite. هذيك section قال لك mesurable par une unité de mesure. Donc عندها واحد وحده قياس اللي في الكونط اناليتيك تتسمى unité d'œuvre. Donc l'unité d'œuvre غادي نشوفوها en troisième partie في هذا le chapitre هذا. Donc, section analytique, elle a deux catégories. Section auxiliaire ou section principale. Donc, section auxiliaire, ce sont celles qui fonctionnent au service d'autres sections. Leur activité est générale et par conséquent, les frais qu'ils impliquent sont communs et doivent être imputés aux autres sections qui bénéficient de leur service. Donc section auxiliaire هي فيها des services اللي كيخدموا لصالح d'autres sections, c'est-à-dire هذيك la section فيها des frais اللي هما مجموعين وخاصهم بالدور ديالهم هاد la section les charges ديالها يتقسموا او نديروا لهم l'imputation aux d'autres sections, d'accord, اللي كيستافدوا من le service ديالهم. Aux sections principales, elles représentent les sections dont les charges sont imputées directement au coût, car leur activité concerne directement une des phases principales de l'activité de l'entreprise. Donc, section principale, service qui خدم راسو indépendant les coûts ديالو, les charges ديالو directement liées بهذيك l'activité اللي كاينه في هذيك section. بحال مثلا البرودكسيون ما كتعطيش un autre service. Par exemple, section auxiliaire, مثلا l'administration. L'administration تخدم لصالح d'autres services. Production كيخدم لصالح راسو. Donc les sections auxiliaires تيكونوا فيهم des coûts اللي خاصهم دار لهم l'imputation على les services اللي كيستافد من داك السيرفيس. au principal راه لو كو كيكون متعلق غير به directement وبالتالي ما غاديش نعاودو نقسموه على d'autres services. Donc j'espère تكون section analytique واضحه. Section auxiliaire au principal حتى هما واضحين. Donc on passe la deuxième chose à voir في le chapitre, il y a la répartition des charges indirectes. Donc كيفاش نقسموا هذوك les charges indirectes. Donc les charges indirectes se répartissent entre les différentes sections en deux étapes, la répartition primaire ou secondaire. Donc التقسيم الاول والتقسيم الثاني. التقسيم الاول علاش تيكون les charges indirectes sont réparties sur l'ensemble des sections analytiques en fonction de clés de répartition.
Au secondaire, il s'agit de répartir les montants des sections auxiliaires entre les différentes sections principales. Donc, la répartition primaire, كنشدو les charges indirectes كنقسموهم على les sections analytiques. Au secondaire, هادوك les montants اللي تيكونوا عندنا في section auxiliaire على اثر هذيك la répartition primaire هما اللي كنعاودو نديرو ليهم la répartition على les différentes sections principales. D'accord? Donc هادشي غادي يزيد يكون عندكم واضح ملي غتشوفوا l'application. L'entreprise Orientex fabrique et commercialise deux produits, des pantalons et des jupes. Les deux produits sont fabriqués à partir d'une seule matière première, le tissu tercal, acheté en rouleau de 50 mètres de longueur chacun. La fabrication se fait en deux étapes. Le tissu passe d'abord dans un premier atelier les coupe où l'on obtient des pièces de tissu coupées suivant les modèles fournis. Les pièces ainsi coupées passent ensuite dans un second atelier couture finition. Donc, عندنا l'entreprise Orientex اللي كدير لنا deux produits صراولو les jupes كتشري الماتير première اللي هي تيشو ترغال اللي كيكون فيها كل غولو 50 متر ديال الطول. Donc la fabrication فيها deux étapes ou la deux ateliers. L'atelier ديال coupe اللي تيقطع لينا هذوك لي ماتير بروميير على حساب لي بيس اللي بغينا, والثاني اللي هو couture finition هو اللي كيجمعوا فيه هذوك لي بيس. D'accord? Donc l'entreprise calcule ses coûts mensuellement et procède à cet effet à la division du travail comptable en sections analytiques dont la liste et la nature des unités d'œuvre sont résumées dans le tableau de répartition des charges indirectes. Donc قبل ما نوريكم هاد الطابلو اللي فيه la répartition ديال les charges indirectes في الكونطا اناليتيك اهم حاجه في l'exercice هو تفهموا l'exercice او لا تفهموا هذيك لاكتيفيتي ديال l'entreprise او البروسيسوس ديال البرودكسيون ديالها. دونك لا فهمتوا البروسيسوس دو فابريكاسيون او لا برودكسيون ديالها كيسهل عليكم انكم تخرجوا l'exercice. Donc voilà le tableau de la répartition des charges indirectes. Donc هنا عندنا les charges par nature, عندنا autres charges externes, impôts et taxes, charges de personnel, autres charges d'exploitation, dotation d'exploitation, charges financières. Donc عندنا les montants ديال هاد les charges وعندنا les taux ديال les différentes sections. مثلا impôts et taxes. D'accord? الضرائب والتيفيا ainsi de suite. المونطون توتال ديالها هو 1400. بالنسبه للادمينستراسيون لي شارج انديريكت اللي في هاد لا سيكسيون 10% و 90% تيبقاو ديال الديستريبيوسيون. شارج دو بيرسونيل فيها 56000 كاين عند 3 على 8 ديال لادمينستراسيون، 1 على 8 لونتروتيان، 3 على 8 ديال لابروفيزيونمون و 1 على 8 ديستريبيوسيون. دونك جيسبر يكون واضح شنو هو الطابلو ديال ريبارتيسيون. كيعطيونا لي شارج وكيعطيونا لي كلي اولا لي بورسونتاج ديال لا ريبارتيسيون ديال هذوك لي شارج او ديفيرون سيكسيون. داكور؟ وعندنا من بعد لا ريبارتيسيون سكوندير. قلنا لا ريبارتيسيون بريمير شنو هي لا ريبارتيسيون ديال لي شارج انديريكت على لي ديفيرون سيكسيون. ou répartition secondaire هي la répartition ديال les charges ديال les sections auxiliaires على les sections principales. Donc l'administration عندها 20% مع l'approvisionnement و 20% مع atelier coupe ou 30% atelier couture finition ou 30% distribution. On entretient عندها 40% atelier coupe, 50% atelier couture finition, 10% distribution. هنا عندنا la nature des unités d'œuvre. La unité d'œuvre هي الوحدة ديال القياس. دونك بالنسبة للابروفيزيونمون باش كنقيسو دوك لي زاشا تنقيسوهم بالغولو ديال التيسو اشتي. بالنسبة لي زاتولي c'est-à-dire عندنا لا برودكسيون شنو هو الوحده ديال القياس هي لور دو مان دوفر ديريكت في لاتولي كوب و كوتور فينيسيون. بالنسبه للديستريبيسيون او التوزيع الوحده ديال القياس 100 درهم ديال لي فونت ديال لي بونطالون و لي جوب. عندنا اوتر انفورماسيون achat on a acheté 100 rouleaux de tissu tercal
بالنسبة les ventes, on a vendu 2860 unités ديال les pantalons ب 200 dirhams le pantalon. Ou on a vendu 2940 unités ou la 2940 jupes 120 dirhams le jupe. La main d'œuvre directe, عندنا atelier coupe شحال ديال la main d'œuvre ou شحال من ساعة خدموا في l'atelier coupe, c'est 1000 heures. Par contre, l'atelier couture juste 1800 heures. Donc j'espère les informations كونوا واضحين لحقاش كيما قلت لكم راه اكثر من نص ديال الجواب ديال الكونطا اناليتيك انكم تفهموا لي دوني ديالكم مزيان ولاكتيفيتي ديال لونتربريز مزيان وتفهموا ليكزارسيس مزيان. دونك اشنو مطلوب منكم؟ effectuer la répartition primaire des charges indirectes en fonction des clés de répartition. Donc répartition primaire هي اننا نقسموا هاد لي شارج اللي عندنا indirect على les différentes sections. C'est très facile. يعني غتقسموا la charge على هاد les sections على حساب le pourcentage او لا النسبة ديال كل section وكل service بديك section. بحال مثلا autre charge externe 22600 عندها 10% في l'administration غادي نحسبوها 22600 في 10% لو مونطون باردون غنحطوه هنا 20% ونحطوه هنا ainsi de suite. دونك هادشي كامل غادي نحسبوه في الطابلو. هادشي اللي مطلوب منا في لا بروميير كيسيون. La deuxième, totaliser le montant des charges indirectes affectées à chaque section. Donc, في كل section وفي كل service في section غتجمعوا التوتال ديال هذيك la charge. D'accord? La troisième question, effectuer la répartition secondaire d'abord des charges indirectes en fonction des clés de répartition. Donc, من بعد فاش غادي نديرو la division ديال les charges indirectes على les sections او نجمعوا التوتال. هذاك التوتال غنقسموه على نديرو la répartition secondaire وبالتالي غنقسموا section auxiliaire على principal وها هما عاطينا هنايا دي pourcentages. D'accord? ديال répartition ou l'imputation. Donc, première question qui m'a donné la répartition des charges indirectes de l'entreprise Orientex qui fait أن كل charge عندنا un pourcentage ou عندنا نسبة تنحسبوا عليها. D'accord? C'est très facile. La deuxième question اللي هي totaliser le montant des charges indirectes affectées à chaque section هي أنني نجمع le total. D'accord? L'administration غنجمع les charges ديالها autre charge externe impôt charge de personnel le total وغنحطو هنايا باش من بعد نديرو la répartition secondaire واللي هي نقسمو les charges indirectes على les sections auxiliaires على les sections principales. هادشي اللي مقصود بالريبارتيسيون secondaire. Donc voilà les totaux اللي شفنا دابا هما هادو عاودناهم هانتوما. Donc عندي هنايا في l'administration 29150 12960 voilà هي 29150 2000 ainsi de suite. Donc les totaux اللي جمعنا ديال chaque service في كل section هادو les totaux primaires غادي نقسموهم على les sections principales. D'accord? Donc عندي 29150 ديال l'administration كيفاش غادي نقسموها 29150 فوالا طابلو ديال الريبارتيسيون ها هو l'administration المونطون اللي عندي فيها غادي نشد 20% منه نحطو في l'approvisionnement و20% في atelier coupe و 30% في l'atelier couture finition و 30% distribution و le montant ديال l'entretien تا هو غنشدو وندير 40% منه في l'atelier coupe و 50% هنايا و 10% distribution. Donc j'espère يكون واضح. Voilà الطابلو ديالي. Donc 29150 le pourcentage اللي عندي ديال l'approvisionnement حطيناه هنا ainsi de suite je pense 20% و l'entretien حتى هي 2960 بلي pourcentage قسمناهم. داكوغ في الاخر غادي نجمعوا التوتال اللي غيتسمى التوتال secondaire. دونك بما اننا قسمنا لي شارج ديال لي سيكسيون اوكسيليير على لي سيكسيون برينسيبال وهذه اللي قلنا كنسميوها الريبارتيسيون سكوندير. دونك هنا لي شارج ما غيبقاوش عندي وبالتالي غادي يبقى عندي زيرو. داكوغ لاخاطش لي شارج ديال ادمينستراسيون لونتروتيان تقسموا على لي سيكسيون برينسيبال. ودابا فاش غادي نجمعوا مثلا لابروفيزيونمون غادي يعطيني
هاد لا سوم اللي عندنا هنا اللي كيما قلت لكم كتسمى توتال سكوندير. دونك هاد لا ريبارتيسيون سكوندير لو كان اللي شفنا دابا سامبل ساهل تيتسمى ترانسفير اون اسكالي، يعني لادمينستراسيون تتقسم على لي سيكسيون و لونتروتيان كامله تتقسم على هاد لي سيكسيون برينسيبال. كاين عندنا لو ترانسفير اون ريسيبروك. هاد لو ترانسفير تتكون لادمينستراسيون عندها واحد لو بورسونتاج غتعطيه لونتروتيان و لونتروتيان اوسي. دونك تيكون واحد التبادل غير بيناتهم هما في سيكسيون اوكسيليير قبل ما نديرو ليهم لا ريبارتيسيون على لي سيكسيون برينسيبال. هاد لوكا هو اللي غنشوفو ان شاء الله في الفيديو بروشين، هو ولا troisième partie في لو شابيتر اللي هي l'unité d'œuvre. On va arrêter à ce niveau في هاد لو شابيتر. J'espère يكون كلشي clair. Si vous avez des questions, des suggestions, des remarques, n'importe quoi, ما ترددوش باش تخليوهم ليا في اي كومونتير ونجاوبكم عليهم ان شاء الله. اتوت الله يعاونكم. au revoir.